le a tatou tapuai atu i le Atua se i o tatou tatalo. Mapu mai lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso le Alii e, se i avatu le tapuaiga i lau afio, se i sula lou agalelei ua tele naua. Paga lea lagona lo matou faatauvaa, aua o matou lava o se atunuu agasala ma le atoatoa. Lea le Alii e afio mai e ala i lou Agaga Paia, se i tautoaluaina le tapuaiga a Samoa o le a faia nei, ina ia matou vivii ma tapuai i lau afio i le agaga ma le faamaoni. Ia iu lenei tapuaiga, fai ma viiga o lau afio o lo matou Atua. Matou tatalo ma valaau e ala ia Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau o lenei aso, pei ona i ai le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS, maua mai lea i le Feagaiga Tuai, Kenese lona mataupu e 8, a o le fuaiupu e 13 e faagata mai le 22. O le a ou faitauina na o nai fuaiupu. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona ulufafo lea o Noa ma ona atalii ma lana ava, ma ava ona atalii faatasi ma ia. Ona ulufafo lea i le vaa o manuvaefa uma, o mea fetolofi uma, ma manu felelei uma, atoa ma mea uma e feoai i le laueleele taitasi ma lona uiga. Na faia lea e Noa o le fatafaitaulaga i le Alii. Ua avea foi e ia nisi manu i manuvaefa uma e mama, ma manu felelei uma e mama, ua ia fai ai taulaga mu i le fata. Ua lagona foi e le Alii le manogi lelei, ona faapea ifo lea o le Alii i lona finagalo, E ui lava ina leaga manatu o loto o tagata e afua mai ina ua tamaitiiti, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata. Ou te le toe taia meaola uma e pei ona ou faia. O aso uma o le lalolagi e le toe utuva ai o tausaga e lulu ai, ma tausaga e selesele ai, o le malili foi ma le vevela, o le vaitoelau ma le vaipalolo, o le ao foi ma le po. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Filifilia fuaiupu e 21 mai le tusi sa faitauina, Kenese le mataupu e 8, fai ma matua o lenei afiafi o le a ou faitauina. Ua lagona foi e le Alii le manogi lelei, ona faapea ifo lea o le Alii i lona finagalo, e ui lava ina leaga o manatu o loto o tagata e afua mai ina ua tamaitiiti, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata. Ou te le toe taia meaola uma e pei ona ou faia. O le manatu autu o lenei aso e pei ona i ai le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS i lenei aso, o lo o faapea mai, e le toe tupu, e le toe tupu, e le toe tupu. O le faaupuga lenei e masani ai ona tatou faalogo ai i matua. A uma loa ona aoai e matua fanau, fai mai loa le tuualalo a nai matua, aua ne i toe tupu le mea lea. Ae fai mai le tali a nai fanau, e le toe tupu. O le tusi faitau o lenei aso ma lona manatu autu, o lo o sapela matamata tetele mai ai le folafolaga alofa a le Atua i le lalolagi. O le folafolaga na faia ina ua uma le lolo, sa faaumatia ai e le Atua le lalolagi agasala. O le folafolaga o lo o faapea mai le Atua, e le toe tupu, e le toe i ai se lolo i le lalolagi. E le toe tupu se vaaiga faapea i le lumanai. Ua uma ona faaumatia le lalolagi tuai, ae ua sauni e fausia le lalolagi fou mai ia Noa ma lona aiga. Silasila foi, o lea ua to'a atu le vaa o Noa ma lona aiga i luga o le mauga o Ararata. Ua tuta le sa i le matagofie o le Atua. A fua i ai, ua umi ona i ai Noa ma lona aiga i totonu o le vaa. Ua silia ma le tausaga o i totonu o le vaa. E le faigofie lagona o lo o feagai ma lenei auauna ma lona aiga. Ae ui i lenei taimi umi, ae ua mama mea uma, aua o se tala fiafia mo Noa ma lona aiga. E le gata o lea o le a faasaoina mai le lolo, ae o lea o le a sauni e tuvae eleele matutu. Ua sauni e vaai le malamalama o le alofa laveai o le Atua. Ua le gata i lea, a o lea o le a pipii lona suafa i le talafaasolopito o le lagi ma le lalolagi, o ia ma lona aiga, o oulua ipunavai o le ola fou mo le Atua ma Lona finagalo. Ua fai i latou ma amataga fou. Ua fai ma tupuaga o le lalolagi fou e pei ona finagalo ai le Atua. E ui la ua uma le lolo, ae le i mafai e Noa ma lona aiga ona tuua le vaa e aunoa ma se faatonuga mai le Atua, aua sa ta tapuvae tasi lona loto ina ia faatalitali pea i le taimi o le Atua, se i faatali pea i lagi se faatonuga mo ia ma lona aiga. Aua o le Atua na topule, o le Atua foi e toe aumaia le faatonuga ma le folafolaga e tuua ai le vaa. A silasila i le tala atoa i le lolo, o lo o manino ai le faatonuga a le Atua na savali ma faatino e Noa, e pei o le uluai faatonuga fausia se vaa, o le a oo mai le lolo. O le faatonuga e tapena mea uma o vaiinu ma meaai. O le faatonuga i le taimi e ulufale ai Noa ma aiga ma manu i totonu o le vaa, ma le faatonuga mulimuli lenei, taimi e tuua ai le vaa ae agai mai fafo i le laueleele matutu. A manatu foi i le saogalemu o Noa ma lona aiga, o lo o i aao lava o le Atua. Lea lava sa faatali Noa seiloga lava ua fetalai mai le Atua e tuua le vaa, faatoa tulai ma o, leaga o le vaa sa fai ma lafutaga o Noa ma lona aiga i taimi o puapuaga. Tusa lava po ua na iloa ua matutu le vai ina ua le toe foi mai le lupe sa ia faalele, ae fai mea faalogo lava i le pule a le Atua, o ia e manuia ai faiva ma lona valaauina. A o i tatou te iloa ai, o Noa o se auauna ina faamaoni ma usitai. Po o le a le umi o le lolo, sa ia onosai ma le faatuatua i le Atua. Sa faia mea uma ma le ola mata'u i le Atua, lea lava e atagia i lana faatinoga. Ina ua ulufafo ma tuvae i le laueleele matutu Noa, na muamua lava mea i Matautu-sa, o ia faia le taulaga faafetai i le Alii i manufelelei ma manuvaefamama. O le auauna e usitai ma faalogo i le Atua, o le auauna e iloa le va nonofo ma lona Matai. Ua nofo ifo i lalo se i faafoi le faafetai ma le viiga i le Atua, aua ua ae manuia le faamoemoe. Lea ua to lona matupalapala, ua alofagia e le Atua o ia ma lona aiga. Lea ua fetalai manino le Alii. E ui lava ina silafia e le Atua le loto o le tagata, e leaga le tagata ma agasala pe afua mai o tamaitiiti, ae na ia lagona lava le manogi lelei o le taulaga na osia e lana auauna o Noa. Lea ua fetalai le Alii, e le toe tupu. Na te le toe faaoo se malaia i le laueleele ona o tagata. Ou te le toe taia meaola uma e pei ona ou faia. Le nuanua, o le faailoga lea o le feagaiga alofa ua osia e le Atua ma ona tagata. Samoa e le atunuu pele, o le feau o lenei aso, o le feau i le alofa tunoa o le Atua, o le alofa e faamaoni, ae manaomia foi e le Atua se atunuu e usitai ma faia Lona finagalo e pei ona faia e Noa. A e fia manuia Samoa, faalogo ma usitai i le Atua. A oo mai taimi faigata, Ia tatou maua le loto onosai faalagolago pea i le Atua. Ia tatou faatalitali pea, e i ai le taimi o le Atua mo le tagata ma le atunuu i so o se taimi. Samoa, e le o toe tupu se lolo pei ona fetalai le Atua, ae o le tele ia o isi ituaiga lolo ia o lo o tutupu pea i totonu o si o tatou atunuu e lagona ai le faanoanoa, pei o le feaigai ma le feitagai. Aisea e faigata ai ona tatou faamagalo atu? Mafua ona ua ta manatu faapito, ua aapa lava le tagata e saili lona ia ai, ae ua le vaai ae i le finagalo o le Atua ia maua le fealofani ma le fiafia. Taitai e, o afea ea e faapea mai ai e le o toe tupu le feitagai ma le femisaai? Afai ua folafola mai e le Atua Lona alofa, e le toe tupu se lolo, ae aisea e tutupu ai pea feeseeseaiga i le va o le fanau faatuatua i le Atua? Sasao faaafi le solitulafono, le fasi o tagata, le gaoi o fualaau faasaina o aisa? Samoa e, o le agasala na afua ai ona oo mai le lolo i le lalolagi. E faasalaina e le Atua le tagata e agasala. Vaai ne i taia tatou i le toasa o le Atua ona ua tatou agasala pea. E le toe tupu, ae a tatou faia pea le agasala e aunoa ma le loto Salamo moni, e le alo la le amiotonu a le Atua, e faia lava lana faamasinoga. Ia tatou maua le ola matatau, maua le loto faamagalo o le tasi i le tasi, finagalo lea o le Atua na afua ai ona maliu lona Alo pele o Iesu Keriso. Ia faamanuia le Atua si o tatou atunuu, manuia malologa o le afiafi ona o Iesu. Amene. O le a tatou pepese i le Atua i le pese ua saunia e le aufaipese. tatou faamaulalo i luma o le Atua i le tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua pule aoao, silisili ese lava lau afio o le Atua o lanu ma gagana, o le Atua o atunuu. Faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei, aua ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso. Le uta ma le tai, o le ae ma le ifo sa taumate. Ia ae faamalo faafetai i lou agalelei ma lou alofa tausi mai pea, ua maua atu le malamalama ua sau le pogisa. A ua matou faafoi atu le viiga i lau afio, ona o lou alofa le mavae i le soifua ma lo matou ola. Faafetai tele i lau taitaiga, faafetai au meaalofa faasoa mai. Faafetai manuia Samoa si o matou atunuu, mai ona taitai ma ona tagata lautele, manuia ona atinae. Faafetai le Alii e, ona o mea silisili ua e faia i lo matou ola. Ua e le tuulafoaiina lava si o matou atunuu. E leai lava ni faigata o ni faalavelave faalenatura ua foufou mai, manuia le matou folauga. O lenei foi ua matou aulia mai lenei masina na 8 o le folauga, viia lou agalelei, faafetai tele. Matou faafetai i au Tusi Paia e aoao ma faatonu ai i matou. Faafetai i le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili tautoaluaina lo matou ola. Sili le agaga faafetai Iesu Keriso le Alii Faaola, o le na maliu mo i matou le fanau sala. I lau afio le viiga e faavavau. Paga lea le Alii e, e le gagana Samoa i se upu, ua e silafia lava o i matou o se atunuu e agasala. Ua matou faasifo i lenei afiafi, faamagalo le tapuaiga a Samoa, faamagalo le tapuaiga a lou atunuu, aua o matou lava o tagata e toilalo popo i le agasala. Se atunuu e le faamaoni i luma o lau afio. Na ona faavae i matou, Samoa e faavae i le Atua, a ua le tusa ma amioga ma faatinoga ua faia e lenei atunuu. Faamagalo ona taitai ma ona tagata lautele, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, o aiga ma nuu, faamagalo nai a matou fanau. Avea ia le maliu o Iesu i luga o le satauro, faamama ma faamagalo ai i matou. Fausia ni loto fou ia i matou, foi atu ma le sala momoni i lau afio. Le Atua lo matou Tama, matou tatalo mo au faamanuiaga, faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, i ona taitai ma ona tagata lautele, faamanuia i ona atinae, ia puipui ma laveaiina i ni faigata o foufou mai. Tapena lou atunuu na taligamalo, fesoasoani mai le Alii e, faafaigofie mea uma, tapenaga ia manuia mea uma, ia viia lau afio i faamoemoe. O matou valaau ma tatalo, faamanuia nai o matou fanau, e o atu ma le foi mai i aoaoga, foai le poto ma le atamai, aemaise o tama fanau o lenei atunuu, salalau i itu e fia o le lalolagi, aua se sailiga manuia, ia i ai au faamanuiaga lo matou Tama. Tapuaiga a nai o matou matua matutua, ia i ai pea le filemu o lau afio. Agalelei ia Samoa, nisi o feagai ma feau i lenei po, puipui ma laveai lo latou ola le Alii e. Sauni foi i matou e malolo, ia i ai pea lou aao laveai, pogisa le po, ia fai se malologa alafai le aso fou, matou maua le malosi mai lau afio. O matou tatalo ia, faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ofo atu faia lou finagalo, a le o so matou loto. Tumau maia i luga o Samoa, luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi, manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, le mafutaga e le mavae ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.